Loron di'ak, maluk rona-na'in Rádiu Nasionál FM, no haree-na'in GMN mak ha'u hadomi Kristu. Ita hasoru malu fali iha programa Haburas Espirituál ho ha'u Padre Carlito da Costa Araújo Carmo. Iha biban kmanek ida-ne'e, ha'u hakarak konvida ita-boot relasiona ho momentu ne'ebé ita sei tama iha sirkunstánsia dos tempos adventus ninian. Tempu ne'ebé mak halo ita hakbesik liután Maromak. Oportunidade ida ne'ebé mak halo ita hein Maromak nia hi'it an mai, hela ita-nia leet, hela ita-nia fuan ho fiar ne'ebé mak metin no di'ak liután iha Maromak. Tanba ne'e iha biban kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita hotu-hotu atu reflete hamutuk kona-ba hakribi sala no fiar iha Evanjellu. Iha tempu dos adventus ninian, reflesaun sira ne'ebé mak ita halo konsentra an iha tema konverte an no hakribi sala. Hakribi sala ida-ne'e ho ninia sentidu ka ho ninia nosaun ida ne'ebé mak halo ita arrepende. Arrependimentu ne'ebé mak ita iha nu'udar sarani ka nu'udar kristaun mak ita-nia konverte an ka konversaun iha Maromak. Arrependimentu ida-ne'e lori ita hodi haree espasu ne'ebé mak foun iha ita-nia peregrinasaun moris ninian. Arrependimentu mosu tanba ita konsiente katak iha ita-nia paizajen ka iha ita-nia peregrinasaun esperiénsia moris ne'ebé mak ita la'o iha períodu ne'ebé naruk, ita haree katak iha buat balu, iha espasu balu ne'ebé mak halo ita dook hosi Maromak, halo ita la'o fora hosi koridór, dalan ida ne'ebé mak Maromak hatuur tiha ona ba ema fiar-na'in sira. Tanba ne'e mak momentu adventu ida-ne'e sai hanesan espasu ida ne'ebé mak kmanek, furak no di'ak mai ita, atu ita tama iha esperiénsia arrependimentu, konversaun, ka konverte ita-nia an atu fila iha Maromak. Tanba sá mak presiza komitmentu ida-ne'e iha? Atu nune'e wainhira Maromak nia Oan-Mane Jesus Kristu ida-ne'e tama iha esperiénsia moris ita-nian, nia bele hetan fatin ida ne'ebé mak dignu, fatin ida ne'ebé mak di'ak hodi simu nia, atu nia ne'ebé mak ita hatene katak ita-nia Salvadór, lori salvasaun ba mundu, ne'ebé mak sai juís hodi tesi lia ba mundu, ba ema hotu-hotu, bele hetan fatin ida ne'ebé mak favoravel ba nia, atu nia hela iha ita-nia an. Hodi nune'e ita-nia moris bele sai roman, ita-nia moris bele sai grasa Maromak nian ba iha ema seluk. Belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu. Iha tempu adventu ida-ne'e, nu'udar sarani, Santa Kreda konvida ita beibeik ho ninia doutrina sira, ho ninia hanorin sira, ho ninia reflesaun sira, atu ita bele reflete hamutuk pontu ruma ne'ebé mak relevante ou pontu ruma ne'ebé mak importánsia ba ita, atu ita bele progresa ita-nia an di'ak liután nu'udar sarani iha ita-nia moris loron-loron nian. Tempu adventu importante tanba sá? Tanba pontu primeiru, atu ita bele prepara ita-nia an ho di'ak liután. Tanba saida mak preparasaun ida-ne'e importante tebes? Nu'udar sarani ka nu'udar kristaun, preparasaun sai hanesan momentu ida ne'ebé mak ita kria, momentu ida ne'ebé mak ita halo iha ita-nia moris loron-loron nian, atu ita bele enkontru, ka atu ita bele sorumutu ho ida ne'ebé mak atu mai, ou ne'ebé mak ita hanaran Emanuel, Na'i ne'ebé hi'it an mai, Maromak ne'ebé mak mai atu vizita, atu hela iha ita-nia leet, halo ita simu fali dignidade nu'udar Maromak nia oan loloos. Preparasaun ida-ne'e ita presiza halo, atu nune'e ita bele simu ho fuan, simu ho fiar ida ne'ebé mak atu mai, Jesus Kristu ne'ebé mak mai hela iha ita-nia leet. Jesus Kristu ne'ebé atu mai, nia hela iha ita-nia fuan. Fatin ida ne'ebé mak di'ak liu, fatin ida ne'ebé mak santu liu, fatin ida ne'ebé mak moos liu, ba Maromak nia Oan ida-ne'e atu bele hela iha ita-nia an. Pontu segundu, Adventu mós sai hanesan momentu ida ne'ebé mak konvida ita atu ita bele hamamuk ita-nia an. Tanba iha ita-nia espasu moris loron-loron nian durante ita-nia peregrinasaun nu'udar umana, nu'udar ema ne'ebé mak moris iha situasaun ne'ebé mak várius, situasaun ne'ebé mak oioin ne'ebé mak ita hasoru, situasaun sira-ne'e ita presiza momentu ida, presiza situasaun ida, atu ita bele hamamuk ita-nia an, pengosongan diri, ou ne'ebé mak ita naran kenosis. Tanba sá mak ita presiza ida-ne'e? Atu Maromak bele hetan espasu ida ne'ebé mak di'ak, espasu ida ne'ebé mak iha ba nia, atu bele hela iha ita-nia an. Hamamuk an ida-ne'e importante mós, tanba dala barak ita preenxe iha ita-nia an, hatama iha ita-nia fuan preokupasaun oioin ne'ebé mak relasiona ho ita-nia preokupasaun, ita-nia nesesidade nu'udar ema. Iha situasaun ida-ne'e, dala ruma ita la fó espasu, tempu ka fatin ba Maromak ida-ne'e atu bele hela iha ita-nia an. Ita presiza hamamuk ita-nia an mós, atu Maromak ne'ebé mai nakonu ho ninia grasa ne'e bele halo ita simu grasa ida-ne'e iha ita-nia moris loroloron nian. Grasa Maromak nian halo ita sai Maromak nia oan loloos. No mós grasa Maromak nian ida-ne'e mak halo ita bele konverte ita-nia an. Halo ita bele hakribi ita-nia salan. Halo ita bele iha fuan ne'ebé mak moos, fuan ne'ebé mak iha prontidaun atu simu Maksoin ida-ne'e mai hela iha ita-nia an. Atu bele iha fuan ne'ebé mamuk ka hamamuk an ida-ne'e, ita presiza espíritu umildade. Espíritu umildade hanesan mós simplisidade. Tanba Maromak ne'e hi'it an mai. Maromak la presiza preokupasaun ne'ebé mak rebo-rebo, ou preparasaun ne'ebé mak oioin. Maibé Maromak presiza fuan ne'ebé mak umilde, fuan ne'ebé mak haraik an, fuan ne'ebé mak rekoñese ninia an katak fora husi Maromak ida-ne'e ita kbiit-laek. Pontu terseiru ne'ebé mak importante mós presiza ita reflete hamutuk relasiona ho momentu do Adventu ida-ne'e. Ita presiza hakribi sala, no hakribi sala ida-ne'e tenke lori ita ba iha aktus konkretu. Asaun ne'ebé mak reál, ne'ebé mak ita hatudu, ita manifesta iha ita-nia atitude moris loroloron nian. Konversaun la para de'it iha ita-nia liafuan ka iha palavra. Konversaun mós la para de'it iha ita-nia volume, ou tempu orasaun ne'ebé mak ita aumenta iha ita-nia esperiénsia moris loroloron ninian. Konversaun mós ita tenke manifesta, ita tenke realiza, konkreta iha ita-nia aktus, iha ita-nia hahalok moris loroloron nian. Tanba sá mak ida-ne'e importante? Tanba ita-nia fiar la'ós de'it para de'it ho ha'u-nia an, relasaun ho Maromak. Maibé ita-nia fiar loloos ne'e mak ita-nia an, oinsá mak ita lori ita-nia an ida-ne'e ba hasoru malu ho ema seluk. Tama iha realidade konkretu, realidade ne'ebé mak reál, iha ne'ebá ita hasoru ema oioin, ita hasoru ema barak. No situasaun hirak-ne'e presiza ita manifesta, ita konkretiza ita-nia fiar liuhusi saida mak ita halo iha ita-nia moris loroloron nian. Mais ou menus iha pontu hitu ne'ebé mak importante, ne'ebé mak deskreve hosi Sagrada Eskritura kona-ba ita-nia konversaun ka kona-ba hakribi sala no fiar iha Evanjellu ne'e. Atu sai sarani ne'ebé mak di'ak, sarani ne'ebé mak ho onestu, ho fuan katak hakarak tau konfiansa tomak iha Maromak. Primeiru, ita presiza iha sentidu gratidaun. Fuan ne'ebé mak hatene agradese ba Maromak nia di'ak tomak ne'ebé mak iha ita-nia moris loroloron nian. Pontu segundu, rekoñese an katak iha ha'u-nia moris loroloron nian, ha'u la fora, ha'u la la'o sees hosi pontu ida ne'ebé mak naran falla, pekadu, ka sala. Terseiru, ita tau ita-nia konfiansa iha Maromak liuhusi reza beibeik. Reza sai hanesan ai-moruk ida ne'ebé mak bele kura ita-nia hahalok sira ne'ebé mak la merese iha Maromak nia futar oin. Pontu kuatru, ita tenke tau ita-nia konfiansa tomak ba iha Maromak nia palavra sira ne'ebé mak ita lee, ita rona, ita haree iha Sagrada Eskritura sira ka iha Bíblia sira. Tanba saida? Tanba Maromak nia palavra ida ne'ebé mak fó moris, Maromak nia palavra ida-ne'e mak sai hanesan roman ne'ebé mak leno ita-nia kamiñada, ka leno ita-nia moris. Tuirmai fiar. Ita-nia fiar tenke sai hanesan buat ida ne'ebé mak iha mudansa hosi tempu ba tempu. Fiar ne'e tenke muda an. Fiar ne'e tenke progresa an. Hosi ida ne'ebé mak baibain ba iha situasaun ida ne'ebé mak estraordináriu. Situasaun ida ne'ebé mak hala'o moris ho íntimu liután iha Maromak. Pontu tuirmai ida ne'ebé mak importante mak ita tenke sai testemuñadór. Ita tenke sai sasin evanjellu. Ita tenke hatudu ita-nia fiar ida-ne'e liuhosi saida mak ita halo iha ita-nia moris. Sasin loloos mak ida-ne'e. Ikusliu mak ita serví Maromak liuhosi ita-nia prezensa. Nu'udar servidór Maromak nian, saida mak ita halo ba ema seluk, ida-ne'e mak realizasaun hosi ita-nia fiar ne'ebé mak ita iha. Ita hatene halo di'ak, ita hatene serví ema ho kompaixaun, ho amór, ho fuan ne'ebé mak umilde, ho fuan ne'ebé mak di'ak, ida-ne'e mak kualidade fiar ne'ebé loloos hosi ita nu'udar sarani. Tanba ne'e belun doben sira, dala ida tan ha'u konvida ita hotu-hotu atu iha biban kmanek ida-ne'e, biban Adventu ida-ne'e, mai ita fó ita-nia espasu da vida ida-ne'e ba iha Maromak, atu nune'e Maromak bele tama iha ita-nia an, no Maromak ida-ne'e mak halo ninia bensaun ida-ne'e sai wa'in liután, halo ita sai saseluk Maromak nian ba ema sira ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loron-loron. Amen.